Parlamentu Nasionál kestiona servisu Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál ne'ebé simu orientasaun verbál husi prokuradór balun hodi kaptura xefe Departamentu Guarda Munisípiu Dili. Entaun, halo evisaun ida iha memória. Ha'u la ko'alia kona-ba evisaun, maibé atuasaun mak la presiza ita atu korrije. Ita la interfere. Iha kapturasaun ida ke polísia halo, la iha mandadu kapturasaun husi tribunais. Hetan de'it orientasaun verbál husi prokuradór ida, obriga ba halo kapturasaun ba ajente Estadu ne'ebé halo hela servisu. Ne'e perigu tebetebes. Mandadu judisiáriu ne'e kompeténsia tribunais maka sai. La'ós prokuradór ida fó orden ba polísia tenke ba halo kapturasaun. Ha'u husu Komisaun Reforma da Justisa atu haree asuntus ida-ne'e. Ha'u la interfere kompeténsia tribunais sira-nian, mas ha'u hakarak foti kestaun ida-ne'e, ne'e perigu tebetebes.